Do tak tini je khailaimani oro tini takhuk sonmilon khailaimani. Bahai rok wnglaikha, tak bidi bade wnglaila ha na wngliya de, bahai bo boni clear information rwma khe ba ha bo hin. Tak piyai no ma swng sinai. Hwnkhe nwng thaisa thaini kok sawi tabok kisa khwna rw sidi. Joy Baba Goria, tini chini 24 tarik 12 mas 2024 December, bwskangni 2025 no lamsogwi, bisi kwtal no lamsogwi chini o panda khaijak kha. Tei oro norokno media no belai hambai rwo tei bo chini oro takhukni hisabwi kaisa working committee ni president. O chwngni samungno twi tlangnai decision nalaimani bisingo khatong khatong decision nalailai ha. Chini bwskangni ta hai Pus maso ni khlai phini hinwi nalaijak kha. Hwnkhe teibo chini khatong khajani bisingwi chini okra rok, chwrai rok khwnai jotono chini sak sak porjonto sok phai kha. Hwnkhe borokno no salaimani bisingtwi kok kaham khnai kha. Bwskango bahai khe agoknai, bono salai laha. Teibo ono khatong khajatwi takhuk kuthumlaijak. Hani bangwi chwng teibo bwskango kheno agokni bangwi salaikha, WhatsApp ni madhyome teibo chwng agoklainai, salainai hwnwi kok bo nalaijak kha. Hani bangwi chwng ornwa jara okra chakrani khuk teibo nalaikha. Tei oro bisingo chwng teibo agok bo tonglainai, joto okra chakrani khukphang nalaiwi teibo agoklainai. Hwnkhe ang tei kaisa kok ma swngna. Tak je oro je phailaikha, je kuthulainai bor bisingo. Tak je phaima bisingo koi takhukni phaikha. Bo hai rokni kisa sai khwna rwdi hin hwnkhe khwna muchuk ta. Belai swng kaham. Tabok je oro phai sok phaimani khe kwnwi boni report tongo. Gobindo bai Malini Poti o kainwi no sok phai baikha, tei sini mung laikha, ebo sini laikha, chwng oro bisingo jotono sini mung laikha, kotom nar laikha, bo biyani sok phai, bo jagani biyang twini sok phaikha, bono chwng nalaikha, hwnkhe chwng bono bwskango hwnkhe no record babe banner o no bono chwng tisa sini hi chonglaimani. Hwnkhe bwskang bosorni sini chwng omo hai khe khai phailaimani, taklai haino bwskang bosor khe teisa kaham khlai chwng nalaisinai hwnwi decision nalaikha. Mane taklai 2025 norok khai ha. Omo to norok je tak je phainai khailaiya de ba? Hwnkhe tak bwskang 2025 o phailai ha, hwnkhe 25 o tamo bahai rok khe khainai, tamo biyang rok target rok norok khailaijak rok tongla. Bono tamo bwskang bosoro ang kheno, ang kaisa decision nama bai wngya, ang kaisa bwkhao chajakma bai wngya. Hwnkhe bono jotono okra bai, chwrai bai, khonai bai khlai, jotono swnglaiwi no decision nalainai, bono tak tini decision nalaijak liya, bwskango no, bwskang bosorni jotono kok salaiwi, okra chakra kok salaiwi, decision nalainai, nalaijak kha. Hambai jotono khulumkha.